300 ho. Angsong na 300. Chalo, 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 chalo. Oh, kardom don marli, non neli kedo ke lake ladak Inglong ahavar along Thedong pu arong alongsi dolo. Ladak pini ningkan kimi ilitum Karbi ningkan kimi ketalon labangso ajai mek kedeng pon do ladak Lekthe arong, Thedong Lekthe arong ahavar along. Lasi ladaksi neli ta dolo, lasi nanglitum nanglangdunnoi kadokave, labangso video kelang akorte ingjir lapen laso video abang nanglitum la Misolong John Entertainment laso YouTube channel nanglitum labangso video kelang abangphu bangphi do-an sitame subscribe kelang atum te subscribe noi lapen like comment pinoi lapen nanglitum bell icon abang ta ber tingni ik dere. Lapen a video nanglitum langmesen mate nanglitum video abang ke-share aphansi kadokave aphanta kelang arat aphanta chiningrilo, lasi kadokave arat atum arlo an nangpaklang unpo. Laso video kelang akorte ingjir atum an tame chiningrilo, kecheng pen kejut laso video nangkelang pajut phirji aphansi nanglitum aphan chiningrilo, kardom. Tangte a video le pangcheng ikrong. Alangli kachininglo. Sitame non nangchetong dinglo. Alangli aphan sitame nangle jonglo. 2024 kejut ningkan isi apharman ilitum dak hak chohang aphansi ilitum pathik pon iklo. Lasi mesen pen Arnam aphan hirjume hang doripo. Pen phli. Nangji abang ke ilitum ke Hemphu aso, mane Hemphu Recho, Mukrang Recho, Rasinja, lahai si ilitum Arnam puno. Oi the, oi mone the, the Mukrang, ro ya. Surulo alangtum aphan. Adunthu Rongphar asangho pen sitame pajir ponji pu kardom. Pini ningkan 2024 aningkan labangso Thedong havar along lapuson ajai mek mesen pen ketalon pon thek apot aphrangsi neli Thedong arong asar lapente Thedong along school thanbang akehai Phangcho sar alanglitum aphan pen chenglok Thedong along klembangphu klembangphu do-an alanglitum aphan suri suri ningkan sam akardom pajirlo, kardom. Lasi lapuson ilitum aphan tok ke nangpu hurlo tema. Sitame Diphu along sitame inglong atok atumsi kedam pensi nong-e abang inglong atok atum kevansi ong munak titi. Pini dak abang thekdaklo mati lasi. Lasi lason athaksi neli isi choningriji abang ke lapulo, ansose kepathekji aphan nelitum Donghap Mesolongjon Dance Academy labangso kangpu pon do, labangso kangpu along nanglitum aklim osomar kadokave aphan sitame hadak admission nang-endun asonte, adeobar vang nelitum dance teacher kehang do, haladak nanglitum admission nang-endun ra kapacharlidunji aning kehang atum aphan an abang ke admission nang-endun pen nangpacharlidun asonte meparpo. Lasi la non neli pen avedet pusitame alanglitum aphan chana chunu pachona mang pusi avedet sitame chehereklo neli sitame he. Ining chekhang an-edetlo alam abang ke. Dei, ta, ta. Chorolo alanglitum aphan. Klimso pen ta bong nangke tok bolok si kasonse. Don marli jo, sasuri chibung pangcheng po. Nang langdun bomlo jo, lapu ta lo. Non paklang lang pi jo, non paklang kehai jini. Marli Birti Self Help Group alanglitum si hai-ikdetlo. Lasi Marjong Self Help Group alanglitum abang rem-ikdetlo. Lasi marli sansuri chibung tang pen non abang la check up lo pai. Pangcheng lo lasi nang lang no. Harathom he. Angsong harathom. Sono marli, don marli ho. Nang mesen. La check up lo, lapen sansuri kechibung theklonglo mati di. Committee atum pen pila Nokbe group atum. Lapu abang committee atum lo, lapu abang Nokbe lo. Nokbe. Nokbe. Nokbe, Nokbe, Nokbe. Non ta, non ta latum si hai. Nokbe, Nokbe. Nokbe group, Nokbe group. Oi, turping, turping, odai. Don marli non abang ke oso chibuking abang ke karjo. Ale pang paklang itu. Rongphat pi rong be. Rongphat pi lasi langmet pi ke, nanglitum lasi rostop video abang. Kecil mejut lang pap me katu. Lalo don marli jo. Thong, Rongphat pi rong be ke katji atum lo. Oso chibuking abang ke katji. Matong kangtang ngai ne la nanglitum aphan nangpaklang po. Kenang ka? Ken ngelong abang lo. Nangmen de than. Jo, oso ende lo ba. Kali nangmen? Angita Teronpi. Angita Teronpi, choro lo, choro lo. First kelong abang ma lo ho? Milika Tepi. Nalom. Alangli si Rongphat pi rong be ke kat oso chibuking pen. Alangli si first anong-e kelong pon abang. Abang. Amen abang ke Milika Tepi tha don marli atum. Lang tebok ke vlog pen kekat le pai lele jo. Chocolate kang-om pen kekat si abang phitung lo. First, second, third. Third, nangmen? Lily Phang. Phangchopi. Milin Phangchopi. Kalau second dam amen koson lo? Ha? Third ke amen koson lo? Mili Teronpi. Mili Teronpi. Ke second abang ma lo? Rina, Rina. Ke Tamari thik ampun nelitum ke jo. Timung Ruiphe he. Jo. Timung Ruiphe. Ningkan kimi karcho along nangdun mat padu ke. Netum akorte hem si Tamari thik am longpok jo. Kon male atum.